10 Aralık Salı Antalya Pamuk Makina'dan herkese merhabalar. Elazığ'dan Sertaç Katı kardeşimizin pamuk şeker makinesinin son denemesini yapıyoruz. Kardeşimize bol kazançlar dileriz. Makinemiz inşallah ona uğurlu gelsin. Elindeki makineden verim alamadığını söyledi. Şekerin ıslak ve nemli çıktığını ve üretimde sürekli sıkıntı yaşadığını iletti bize. Biz de hayırlısıyla bizim makinemizi sorunsuz kullanacağını ilettik. İnşallah malımızdan hayır görsün. İş hayatında başarılar dilerim.